Etia aji la khobor tu hoile janai di ase. Poila ase report hisab te koa ase ki State Health Department khan pra data release kura la hisab te moikhan Nagaland te bishi etu undetected cases khan tu hoile ase ena koa ase. Ene kun khan corona la bemar lagi na ase hoile bi utu khan test na kura karne tahan tu hoile corona bemar lagi ase na, lagi kena ase na nai, etu najane kena bishi ase ena koa ase. Aro Dimapur aro Kohima te bishi etu cases khan tu hoile uthi ase ena ase. Ja hafta te 582 notun cases olaise ena ase. Notun bemar iman manu ke lagise ena koi ase. Dimapur te highest ase ena ase 461, aro Kohima te 96, Peren te 22 ase eneka koi ase. Etu karne apni bi ena la symptoms thakia laga suspect hoise koile, apni hospital te jabole mon nai koile, nijor ekla koa nishina etu online te pra bi pai testing kit tu utu kini kena nijor ekla ghor te pra bi test kuri lobole pari ase. Moikhan la Chief Minister Neiphiu Rio pra koa ase ki moikhan Naga manu khan tu hoile etia bishi dikdar laga homoi te ase ena koa ase ki political issue tu hoile etia tak moikhan resolve na hua karne kuntu India government logote pra Naga manu khan alag independent mangi ase, utu napa karne Naga manu khan bishi dukh pai ase ena ase. Hoile bi tai pra koa ase ki aji laga younger generation khan, aji laga jawan chukri chukra khan logote koa ase ki positively bhabibi aro rasta bisaribi koa ase ki Naga laga culture tradition khan tu hoile kina kurna preserve kurna, kina kurna etu harabole na di kena rakhibo aro etu age laga generation te lui jabo. Utu laga opor te bhabibi ena koa ase. Tai pra etu tu hoile culmination program of the 5-day TaFMA Task Force for Music and Arts Art Residency kuntu 18th of January te shuru hoise ena koa ase. Touphema Tourist Village te ase ena koa ase. Utu time te tai pra koise ena koa ase. Tai pra koa ase ki moikhan Naga manu khan tu hoile bishi diverse ase aro bishi independent ase. Etu ekta tribe under te bi alag alag kotha thake. Pura Nagaland te alag alag tribe, alag alag kotha thake, tradition alag ase. Etu nishina bishi diverse thake karne moikhan Nagaland state iman choto ase etia, hoile bi etu laga bawajud bi moikhan Nagaland la state te pra aro bi separate state bi moikhan Nagaland under te pra bi aro alag separate state bi mangi ase ena ase. Aro ekta district under te pra aro bi alag notun district lobole mangi ase ena ase. Iman etu nishina moikhan tu hoile diverse ase ena ase moikhan la culture tu. Hoile bi enika te etu tate jama kura khan logote koa ase ki enika te Naga laga culture tu hoile through art, music, songs, dances etu khan te pra moikhan la culture tu hoile preserve kurina age loi jabole karne tai pra koa ase. Tai pra biswas kuri ase ena koa ase ki kuntu khan, tai pra biswas kuri ase ena koa ase kun khan utu laga residency program te etu participate kurise utu khan tu hoile age te jaina professionals khan hobole ase koina aro tai pra TaFMA logote bi etu laga etu nishina laga initiative loa karne thanks janai di ase aro tai biswas ase, confidence ase ena koa ase ki etu nishina continuously young artist khan etu khan tu hoile professional banai dibo aro tahan etu tahan laga jivan na hoile poisa bi kamabole pare laga halat te banai dibo koina confidence ase ena koa ase. Etu tu bishi kopal bia laga khobor hunibole pari ase. Aghunato Town Students Union khan pra tu hoile state government, NGOs, social organizations, activists khan logote moikhan Nagaland kiman thakise logote appeal kuri ase ki kun khan families khan aro students khan tahan la town te etu 19th of January te ase na ase jui ola pra dukh pai kena ase utu khan ke madad kuribole karne koa ase. Tahan pra press release dia laga hisab te koi ase ki alag ghor khan cholai kena phela laga te etu ekta hostel bi thakishe ena ase kuntu te 30 students khan tu hoile class 10 exam thali bole laga prepare kuri thakia khan ase ena ase aro kunba dukan khan bi etu nishina cholai na phelaishe ena ase. Tahan pra koa ase ki etu properties khan tu hoile ghor khan tu hoile 1.72 crore laga dam nishina cholai kena phelai kena ase eneka koi ase. Hoile bi tahan pra students khan kun khan etu la jui pra affected hoina ase tahan logote encourage kuri ase ki tahan preparation kura laga spirit tu hoile eneka continuously rakhibi aro etu pra distract na hoina bhal pra study kurina exam tu thali bole karne koa ase. Ja kali Saturday din te Prime Minister Narendra Modi pra district magistrates khan logote lui kena meeting kura time te koa ase ki etu time bound target khan kuntu tahan pra etu target banai na rakhi ase manu khan laga jivan tu hoile asan kuri dibole karne aro aji India laga goal, India laga maksad tu hoile 100% etu services aro facilities te improve kuribole nimite ase. Utu la opor te kam kuribole karne koi ase. Modi pra etu bi koa ase ki etu direct aro emotional connection administration public majot te etu top to bottom aro bottom to top etu nishina governance tu hoile flow kuribole pare laga administration khan aro public majot te etu relation tu banabole lagi ase eneka koi ase. Tai pra etu virtual interaction DMs khan aro kunba chief minister khan logote luina meeting lua time te koise eneka koa ase ki teamwork of center, state aro local administration khan tu hoile etia tak tu hoile result bhal ahi ase ena ase aspirational districts khan te. Etu nishina continue jabole karne koi ase. Moikhan Nagaland te bi koa nishina Kiphire district tu hoile aspirational district ase. Kuntu te alag alag development khan tu hoile kuri kena jai ase. Etu hoile tai pra 142 districts tu hoile kina kurna etu jaldi hi India te etu improve kuribo, utu laga opor te notun challenges laga opor te loi kena meeting loise eneka koa ase. PM Narendra Modi pra kun khan utu la meeting te officers khan attended kurise, tahan logote aro bi reiterated kuri ase ki aro bi etu yad dilai kena koa ase ki etu India laga maksad tu hoile 100% services aro facilities khan te punchibole laga ase, etu la opor te kam kuribole karne koa ase. Aro 2 saal laga vision laga opor te bi tahan logote etu koi dishe ena koa ase. Aro sob districts pra tu hoile 3 moina te pra, aha 3 moina te pra 10 ta task khan tu hoile etu identify kuribi aro complete kuribi, etu public laga life tu asan kuri dibole karne ena koise koa ase. Well, koa laga tu bishi bhal koa ase, hoile bi kam tu kina kuribo ase, etu moikhan age te sabole la kotha ase. Meghalaya te jakali anti vaccination protest tu hoile loise ena koa ase, yane corona laga vaccine tu hoile compulsory kuri dia laga, mandatory kuri dia laga opor te protest kurise eneka koi ase. Hoile bi yate bishi manu confuse hoi thake, etu confuse nakhabi. Etu khan tu hoile corona la vaccine against kura laga nahoi. Hoile bi maribole mon nathakile bi jabardasti mari dia, aro etu corona la vaccine mara nai koile office te ahibole nadibo, nahole etu ki ki te jabole nadibo, alag jaga te berabole naparibo, eneka kura laga discrimination koi etu ke. Kunba vaccine mara khan ke hi rasta khuli dibo, vaccine namara khan ke tu nakhuli dibo. Eneka kura laga against kuria laga ase. Tu hoile tahan pra bi etu hi koi kena koa ase ki etu jabardasti ena kuria pra tu hoile fundamental rights tu hoile chini loi ase, ena kurna protest kuri ase. Etu karne apni khan ena te confuse nakhabi ki manu ena protest kuri ase, corona la vaccine etu ase, etu ase, ena misha mishi koa la nahunibi. Apni la instinct under pra ki koa ase, apni pra eku problem nai, eku apni comfortable ase koile apni lobole pari ase. Hoile bi koa nishina kunba tu hoile mon under te pra ekdum lobole mon nathake, tu utu khan ke jabardasti kura la hi protest kuri ase kotha apni ke bi janai di ase. Alag alag hospitals aro clinics khan te pra report dia la hisab te koa ase koi ki moikhan Nagaland te ajikali etu usual laga cold flu kuntu tu hoile thanda ahishe koile sardi khan nishina ena lagi thake. Utu khan weather change kura pra bi aro winter aha pra bi etu khan lagi la tu hoile bishi overwhelming, bishi lagi kena jai ase ena ase. Particularly bacha khan logote bishi lagi ase eneka koi ase. Utu khan tu hoile khasi kuri ase ena ase aro etu gola khan khujili kuri kena etu nishina ekdum dukh pai kena eneka khasi tu hoile kuri ase eneka koi ase. Etu Omicron variant laga symptoms khan tu hoile headache, matha bika laga, aro fatigue kuntu tu hoile moikhan kam nakorile bi bishi dukh pa nishina, gao ekdum takat nathaki nathaki etu nishina aro khasi kura etu khan ase eneka koi ase. Hoile bi etia koa nishina moikhan Nagaland te jala tu hoile utu khan eneka sardi lagi nathaka khan tu test kurile bi Omicron laga bemar bi nahoi na ase. Etu normal etu sardi lagi thaka la tu ase ena ase, seasonal laga. Hoile moikhan Nagaland te etu bishi lagi kena ahi ase eneka khobor pai ase. All Indian Cine Workers Association khan pra tu hoile Prime Minister Narendra Modi logote letter likhi na koa ase ki kuntu Why I Killed Gandhi koina ekta movie olabole ase na ase. Ene Mahatma Gandhi, father of the nation tu hoile kile morai dishe moi pra ena koina utu morai dia manu Nathuram Godse koina utu laga movie tu hoile olai ase ena ase. Etu tahan pra koa ase etu tu hoile bon kuri dibi ena koa ase, etu movie tu release kuribole nadibi ena koa ase. Etu manu Godse tu hoile olop bi inch bi respect nai ena koa ase. Etu laga movie olaishe koile etu pra tu hoile bishi etu India bi bodnam khabole ase aro ekdum nahoa laga ase ena koa ase. Etu karne etu tu ban kuri dibi eneka koi ase. Etu la opor te apni ke 2 din age te pra lagatar update dina ahi ase ki Arunachal Pradesh laga ekjon 17 year old chokra tu hoile PLA khan pra, People's Liberation Army, etu China laga army khan pra tu hoile thuri loise koina. Hoile bi China laga army khan pra koise ki tahan pra thuria na koina. Jakali tahan pra etu confirm kuri dishe ena koa ase ki etu tahan pra dikhishe ena koa ase, paishe ena koa ase utu chokra ke. Aro etu India logote aro etu Arunachal Pradesh logote aro ghurai dibole kotha te ase eneka koi ase. Jakali Saturday din te Guwahati laga police khan pra duijon ATM laga fraudsters kun khan pra etu ATM laga related te apni khan ke thokai de ena manu ke arrest kuri loise ena koa ase. Tahan pra tu hoile ATM booth kuntu thake utu time te apni khan poisa olabole ja time te ena time te pra thokai de koi. Etu customers khan laga, public khan laga tu hoile change kuri loi de koi. Tahan pra alag tahan laga hath te dhuribo ATM card aro etu bura buri khan, najana manu khan etu nishina ahina ki kuram te modot kura nishina kurina exchange kuri loi de koi. Etu karne apni khan ATM te use kuribole najane koile apni bacha khan ke jabole dibi, nahole bacha khan ke loi kena jabi, nahole apni najana jana anjan manu khan ke tate bishi bhal manu nishina moi pra modot kuri dibo ena koina aha manu khan ke ketia bi apni laga ATM pin nakoi dibi. Sobse zarurat tu etu ase. Khobor hisab te koa ase ki Assam laga Nagaon police khan para tu hoile ekjon student leader logote eku valid reason nathaki na bunduk para mari dishe eneka koa ase. Khobor hisab te koa ase ki utu manu student laga leader tu hoile tai laga ama laga dawai loi kena rasta te eneka jai thakishe na ase, tai laga ghor te jai thakishe na ase dawai loi kena. Hoile bi rasta te duijon manu ke police para bishi mari thakia karne tai tu hoile kile tai jon ke mari ase koina hudishe le tai ke apna bike para namibi ena koishe koi. To tai laga bike para namishe le police para tu hoile tai ke maribole shuru koishe eneka koi ase. Aru tai ke mari kena eneka giribole dishe na ase, madhyam te dam te ekjon manu para bunduk ulai na tai laga etu knee thing te mari dishe eneka koi ase. Aru ekjon police para tu hoile koishe koa ase ki tai mari kena ena uthibole napare na khoma tai laga chest te marile thik hobole thakishe ena bi koi thakishe ena koa ase. Aru utu police khan tu hoile nisha khai na thakishe na ase, aru tai tu kha nai na ase. To utu police khan tu hoile etu nisha pani laga bottle tu hoile tai laga osor te ani kena phelai dishe na ase, aru police khan para tu apni hi nisha khaishe eneka tai ke exam thali dishe eneka ase, hoile bi tai tu hoile kha nai eneka koi ase. Hoile bi etu la opor te etu Superintendent of Police Anand Mishra para tu koi ase ki utu student laga leader para tu hoile police khan tu hoile anti drug operation kura time te dukh dia karne police khan ke attack kura karne hi police khan para mari kena ase ena ase. Hoile police khan tu kitia bi tahan wrong lobole na hoi. Hoile bi kineka ase etu exactly investigation kura hisab te janibo paribo. Hoile bi etu nishina khobor janibole pari ase. Aji laga khobor imana thakishe, moi apni next episode te log kuribo. Till then, I'm so stay strong, stay safe, pray for the world. Kong nale.